Dobra, poszło. Światła, kamera, akcja. Witam pięknie, jestem Niklaus, jest ze mną Dawid. Cześć Dawid. Siemaneczko, witam wszystkich. I bawimy się, moi drodzy, w grę, która generalnie można by było powiedzieć w skrócie, to zwierzęciu zgotowało ten los. Dokładnie. Jest to imprezowa gra, jak to się nazywa? Ultimate Chicken Horse, coś takiego. No, będzie w tytule, to zobaczycie. Jest to bardzo niezaawansowana beta, więc tutaj tryb multiplayer jest jeszcze troszkę zbugowany. W skrócie wybieramy sobie na początku co... I są tylko dwa levele, tak jakby jest dach i farma. No, 4 ja sobie zwierzątka. shopem zagram. Ja sobie zagram To konikiem, chodź na dach. chodźmy na dach. No i cóż, Gramy i o teraz co w chodzi? trybie impreza. Nie, czy creative? Nie, Wzięliśmy? a czy Czekaj. w sumie te tryby się przynajmniej w tej wersji nie różnią jakoś super. Wybieramy. Tak. Wybieramy jakąś przeszkodę, która I po też prostu będzie nam troszkę pomagać. Naszym celem jest co? No dojść do mety. I na początku musimy sobie to tak wybudować, żeby w miarę można tam było dojść, a im dalej to będziemy sobie tym bardziej Utrudniać. utrudniać. Dobra, i lecimy. To No i na pewno nie będę pierwszy ja. Jest! Shop zatańczył zwycięsko, ale... Póki piłka w grze, to bramki są dwie, jak to mówią. To może być dobre. Dobra, ja teraz już jakąś piłę, żeby nie było za łatwo. Tak gdzieś Czekaj, O! żeby to tak... akurat. Co to jest w ogóle? Coś ty dał? To się kręci? To się kręci. Zobaczymy, czy to będzie fajne. Dobra. O, to będzie bardzo fajne. O, ty się śmiej. Masz mieć. Oj, taka impreza wyszła. Taka impreza. Bardzo fajno. Dobra. To ja może wezmę deskę i dam ją gdzieś tak, kurde, A ja wezmę... żeby była szansa się tu wyratować jeszcze pod koniec. A jak tu ktoś nie ten, to gdzieś tu... O, dobra. Uwaga. Kurde. I bardzo dobrze. Leż tam. Bardzo ci dobrze, patrz. No i tak to jest, moi drodzy. Rzekomo pod X-em się biega szybciej, ale Nie, to jest chyba legenda jakaś. Legenda tak głosi. Legenda podanie. Dobra, żeby nie było za letko. Tu się był taki w ogóle, pamiętasz, był taki program, co był taki tor z takimi przeszkodami i kto szybciej przebiegł. Ja, taki Shikastri to był. I tam ich strącało takie do wody, takie ramię potem. Taki Shikastri, ci mówię. A potem się w czołgach takich jeździło No, i no, wodą no. się psikało. O! A, że ich dostał. To ci się Masakracja. przypomniało. Jeszcze był ten Fort Boyard, pamiętasz? Ja, Co był ten karzeł był i ten dupny. Karzełka. Ja. Było, kurde, to było najlepsze, jak te pieniądze tam potem te dziewczyny, kurde. Ja. No, nosili dziewczyny, ale przedmiotowo traktowali, jak normalnie, jak sakwę. Dokładnie. a nie Ładowali jak te sukwę. pieniądze i... Bo to na czas potem było, nie? Mhm. O, to będzie dobre. Uuu. O! Ale utrudnienie, patrz. Będzie. Bo sam zaraz od swojej strzały zginę. Wreszcie. O, aż mi oczy wyszły. Zmieliło szopa. I Klaus tańczy. O! Za pułapkę doliczyło. Dobra. To... To ja bym teraz... Ja bym sobie tak wziął. Pieniążka. Aha! O nie, no to jest teraz nie do zrobienia. To jest kurde do zrobienia bardzo. Łatwizna. Kurde. Taniec. Prawie. A tyś pieniążka zebrał, czyli... Ja. Coś będzie. Jest, za monetę policzyło. Aha! A ja wygrałem i nie dostałem punktów, bo łatwiznę zrobiłem. To fajnie. To może być dobre. Co to jest? Jakiś klej? Damy go tutaj. O. No, Jakiś miodek. Miodek z ucha. Kurde bele! Wow! A ci w dupkę jeszcze pojechało. No. Także
Mam nadzieję, że tej gry nie widział nikt z tych wszystkich zielonych, co tam bronią Traw zwierząt i roślin. Greenpeace, Liga Ochrony Przyrody. Chociaż sam byłem w Lidze Ochrony Przyrody za bajtla. No nie, no ale bo miałeś tą kartę. Tą kurde. legitkę. Ja, legitka. Byłeś zielony trochę. Trochę zielony. Żeby to tak dać. O, może tak. No to go. Nie! Bardzo Szybko jest, poszło. Teraz mi kibicują wszyscy. O! Ciup. Dobra, udało się. Dostałem punkty. Kurde, jeszcze jeden i wygrasz, to ja muszę coś tu... W ogóle powinna być taka opcja, może będzie w pełnej wersji, żeby się można było spychać czy coś takiego. Jakieś moce? Zrzucać, no. A to spoko. Okej. Coś ty tam mi nie... Ja pieniążka O, to będzie położyłem. dobre. No nie! Niklas, Kurde! co ty robisz? Patrz co tu się No dzieje. pa, żebyś doszedł tam. Juhu. Cheaty. I ty. Dobra. No i tyle, no i Ja co? już Niklaus, koń Słabeusz, Pozostały 3 szanse. Dawid finałowym shopem, Poczekaj, jeszcze zobaczymy w trybie jak to wygląda. ale osiągnięcie odblokowałem przynajmniej. Okej. To czekaj, zmienimy sobie. Ja wezmę teraz owce sobie wezmę. Dobra, to ja I wezmę zagramy na farmie. Come on. skórę. Rewanż. Na Dobra. farmę co bardziej pasuje. No to akurat, nie? No, No, a na dach to shop. Chociaż. No chociaż to. Nic nie ciekawe czy pasuje. będzie więcej zwierząt w pełnej wersji w ogóle. Dobra. No, a tutaj jest blisko, to tu jest dość prosto. No, a potem nawalimy tych przeszkód. No, no, no. Kurde. Za wysoko, bo mi się jakoś tak z Mario pomyliło. Ale łatwiznę A, dostaliśmy, bo dobra. nie było przeszkód, wiesz? Za Musimy prosto. sobie więcej przeszkód. Dobra, teraz już tak łatwo nie będzie. O! Dobra. Ociu! Ale mnie po prostu zmieliło. Wiesz, na kebaba od razu, na baraninkę. Dobra, pierwsze jest. To będzie dobre. A co to za kula jakaś? O, za szkłem. Nie wiem, sprawdzimy. To teraz już będzie hardkorowo. Nie, kurde mele! Ale to jest teraz dobre. Ale to jest dobre. Ale to jest spoko, teraz jest ciężko. Fest. Brak zwycięzców, brak wszystkiego. Dobra. Dobra. O! To Coś już, tam będzie, wdupił. to już będzie całkiem. No to czekaj, jak tam ktoś dojdzie... Dobra, zróbmy tak. No, no i z pierwszy. No. Idź. Polecam tego użytkownika, Allegrowicza. O, kurde! Czekaj, ja dam radę jeszcze. Dobra, czekaj na mnie. Czekaj, czekaj, czekaj. La parkour. No, owca tańczy. Łatwizna. Jak to była łatwizna? Bo nie chcą wiedzieć, co teraz się stanie. Będą podwójne strzały. Już podwójne. Ma moje ciało, jak jest przez wodę podnoszone. Żebym jeszcze przeżył. O. Zobacz ta owca. Dobra, dostałeś punkty. No to O kurde. kurde. Tylko to Co by tu dziko, teraz? nie? Stary, jak tu to położę, to jest koniec. Nie, tu nie przejdziemy. Dawaj, dawaj. Czekaj. O! A kurde mele! Udało się. Czekaj. Jak to zrobić? Dobra. Ale zwłoki tańczą. Ale nie tańczą. Zwłoki Słabeusz. tańczyły. Dobra.
Na zachętę pieniążek. Pieniążek. To czekaj, bo tutaj jest tak, że bociana szpak. Dziobą. A nie wiem jak to przejdziemy, ale dobra. Nie! O, w dupę mi! O ja! Patrz, 3-4. Zdęca się nad tą owcą. Słabeusz owca. Cianko wziąłem. To ja wezmę drzwi. Gdzie dać? A ja wiem jak zrobię teraz. Zajebiście. Siup. Dobra. O kurde! To chyba mnie przemieliło, wiesz? No cóż. O, za monetę. Niklaus, o kurde, dostałeś za monetę. Żydowski bonus. Co to? Aha, to strzela. Dawaj, będziemy strzelać. O. Taki jesteś cwaniak? Mm. To ja tutaj teraz zrobię. Kurde! Nie ma tak! Aha. Zajebiste stary, teraz już jest super. Owca tańczy, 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 tańczy. O Łapka kurde. i comeback. 3 szanse Dobra. na szympance. Taki kurde spryciarz. O nie! Ja? Uo, coś! Nie Co skąd tutaj się dzieje? Dobrze, dobrze. A, ale ty prawie Ale zginąłeś. to już jest masakra na tej mapie. Dobra, ostatnia szansa. No i dwie. Tu już jest tyle nawalone. Jeszcze miodu To brakuje. drzwi. To jeszcze drzwi brakuje, no. Hmm? No nie no. Ups. Czekaj, damy radę. Op, No, no i tak gówno. se. Jakiś cud jedzie w tle. Ja. Ostatnia szansa. Zaszczelić Wszystko albo szympansa. No dawaj, kurde. No, kto to przejdzie, stary? Czekaj, na spokojnie. Dobra. Op! Nie ma Jak opcji. ci stanął. Ja. Nie ma opcji. Taka to jest gra, moi drodzy. Ale Niklaus wygrał, bo miał najwięcej punktów. Finałowy kurczak. Zabansował. A i tak skończy w KFC. No niestety. Taka historia. No i to by było na tyle. To by było na tyle, moi drodzy, z gry, która ekologów i obrońców zwierząt przyprawi o zawał serca. Także cóż, ale ja się świetnie bawiłem, a jak ty, Dawid? Fajna gra, taka imprezowa. Fajna lajtowa. gra, jak ktoś lubi być shopem albo owcą, no. Ja. To jeżeli wam się podobało, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę i zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Jak będzie w pełnej wersji, może będzie więcej zwierząt, więcej map, no. I to tyle. Trzymajcie się, pa pa! Pa pa!